Agrovet. Enokem Agrovet Limited. Enokem Agrovet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bana. No mogondo ligeli. Toko kendo ko no na lioko. Yoko siye kenyambi iga right and direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrovet. Ego tiri na kerege to ke korukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka. Enokem. Amangana je chiombe. Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ige kutoka gali chogo. Ekero gotira buno rio motoka na Nyamira. Gali chogo no motoka tira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati ki. Aje bono okonyora. Enokem Agrovet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema. Oposti amaguta aseli. Mapema nchirinditiyo. Aje koraiga sibeng'ombe yo chiko chango koda. Mapema sibeng'ombe. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chinsa inye chiab tokire chiab ono botuko mancho murigari asobotko bega bwe 24 botinye go motangani makoyiga bwe chiri bubere 24 karibu sana sekionga chinsa inye tunyara ko batuko sanga na korigari ari aene kiwe kurwa sorgongorega rogusie county ya Kisii county ya Nyamira kachi county chonsi 45 na ibere nchenkoro kwa Clinton Ndigi Olson makori kurwa sensemo yomono bwe manyerio na bwe mo director na DJ Atsan na bago chikonkonya ko ene kiamari ni chibicha ngochara senchirenge karansoke Avanento y Comedy. Karibu sana mwanchumo rigeria na bono ekionga chinsa nyeto gochaka kurwase county ya Nyamira somo seneta bwe county yo mheshimiwa Okongo Omogeni na bigo seneta bwe county ya Kisii mheshimiwa Richard Momaima Onyonka negatia baraibande banyare ko babakuru ko boria gokwanekia buna bagusingo chabaramo hande mona baraiba siasa bachore bune nchira yamo yogo chikuyarigania bosibo bachore bonne bo mwaka bwe chiri bobere 25 aya niga gocha maega yomo waziri omokoro Moske Fred Matiang'i konyara ko baka chinkuba chikonya ko bakora wabuna nigo harigetie ekerogo kyobora ibwense ase chikura chuma ko 2027 ngentobona bara yabo barurogo sabago cyasa bara ibande kwene kyabuna nko mwabaro koboko munenchire mwego cyakwane kyabuna rogongorigana roro ndo chikunyara ko baro konyora libaga ria magendo nabo gatie birogo ase serikali muna gotumanya muri kito Fatgad Gisemba Nase omuyega kwa komwenia umurisia Daniel Ombachi Mogeni oyo okorekana ase wade ya township ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Omuyega oyo ningo oikiranwa no moseneta bwe county ya Nyamira omoske Eric Okongo Omogeni abwase amuburia omubunge o South Mugirango moske Silvana Osoro kotebya umurai bwense ekimaene nonya nigo omoseneta oyo ateba nigo asobochorio bonene borebosyo omugusi atache kobwatesya umurai bwense Dr. William Ruto kokoba yokweba egesaku kyomugusi Magia no kare furi kutoka usora kama mwezi wakale lingi como por igoro dingebe kana wala kare kile wanta like igaba to mara emisiala sahi na kuto ukwane ile wewe bora james lakini mtukale na tabani ndio bora sia Mheshimiwa Rais jamii ya Mkisii sisi sio wajinga na kama unatutema 2027 tawana maneno nonye nigo omoseneta bwe county ya Kisii omoske Richard Momaima Onyonka nigo aira chinga kecho na kuboria omugusi omugima kubwatesya Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokorigia oburai bwense ya Kenya tinge njenara dalile nara etireke yeye na ajira de mula miko wa wono miko wa
gwiki nyumba raito wana tokoro siaka nyumba raito tosoine tumenya gotenera tokera yes ego mingi ede wadi chukura milioni 2,800,000 chikuecho na chitotale tokore kamo abana baito bagusira kuri chikura nzado basawanza kuruwana bono tegatola beka namo tolende igoranya bari bakonya kuramo mwana oli Fred Matiang'i motige president wano mwabo engana eyo yokobwatisia Matiang'i boigo ni goyaegwa ogosira okonene no coordinator we kiama kya UPA James Nyakang'i atwanjera nenge round ye une bisatu binde byakorire na indu bunaba busi tigatochamo na indu zote nelinonye president na indu zote wale kiama yeito ensemo yende ni gobaria barigetie ebirego asobochorio bonene borobosio buna omuske Rogers Muturi oyo obwate obote bwekorogo kyobochumbe wa West Mugrango beyakira ekoko inata ketoroso politics ekeagera omonto ngwere chikura tayo takongikanye togo sanata yasimia ate wangeti ingwe wanga Chingaki echecho nigo omuske Jeremiah Migosi origetie oboseneta bwa Nyamira asobochorio bonene borobosio aira chingaki echo na koro kya ogutagokiwa kwaye igoro yoburai bwe county ya Nyamira okomba ntai kwa salomo isimiwa mwalimu Keganda na Gorega tawa wangachika senchizi tomugota omo bako yende ndi moto weteke litota kunyara urusho muntu liga lipote komo Hingo reporter ya Getembe korwase ewadi eyeiga ya township eyegotoka imeye bunge ya West Mugrango Njefat Gadi Gesemba wale wameweza Miamano murikito Fatgad Gisembano roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigari atogos kabosyo tokore na se county ya Kisii ase egati ya barai kurwa se county ga bakurwa mono mu women rep county Mheshimiwa Doris Donya niko baikirana somo iga bwa matanga boko mwenia Nyagosira Onesmus Akunga kurwa sensemeria ya Rioma wadi ya sensi bunge ya Kitutu Church North ase amuigo iwa matanga niko siasa chabwa tanse ase gati ya barai baroka na komo chabo korari bwa serikali ya county ya Kisii asoko taikirania hemeroberi ya magendro gochiase abananchi unagotuma murikito Daniel Antiri amayenda niga watetense umugasorero asensemo ya Rioma ime ye wodi ya sensi asebunge ya Kitutu Church North ime ye county ya Kisii asomo yegorenge bwa matanga bokomwenia Nyagosira Onesmus Mboga Kunga uyusire bwe mabwaye asomo basoka no mobe bwe parana nigo kwiko kokwaye halenge gukolemeremo ase serikali ye county ya Kisii Nyagosira Onesmus nigale mumurumu abo umusae Jefferson Akunga wabogekeranwa n'abateneri korwa segetaseni kyagetembe abaragwa n'umusubati Sharon Moram Rekabuga egati yabarali abanda bange egati yabarai bali boigo bayikirana ngamuno mwemendere pwe county ya Kisii muske Donya Doris Aburi muske Ronald Siro kurwa sense meyo egati yabarai banda bange nechinga kecho abarai abaiga abarwe ngora yabo ukwana chinga kecho muske Donya nigo haenekelia abomenyi be county ya Kisii buna nagendrete nomukia bo magendro asoko enekebuna osirire aboroki wa au balia bakurwa se mate chokonyoro wense kwegeka mache hase chinsemo au egati ya magendrando mange ndagete chiswita chesi bichiti okebya botukolire bakora umugakoteba asifiwe bwana ni mwema chinga kecho ni gagendera koragi kiara woteneri we county ya Kisii obokoragwa no mugavana we county yo Moske Paul Simbarati na muno ko watekana no gosaleka weche machine chingencho hasinye gitali nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital no kubura kwa marioko gento kiagendere kwirira umubaro munene gosirie magimabo no nyanya gitali ndire na kwanete ke maena ngateba CT scan teyo ekiagara na ireto mwana we sister yani ekera gwetense ngabwarende okobongwa na tigete CT scan
na bakorwariwo bagateba mpaka bapime engole iria saa yetu barore gosegere nene goserenge ekere CT scan yabora bagateba ko bagwa abanyagitari muregega yukana test mpaka betwe sindani ya tetanus okobosoniru esindani ya tetanus ikabora tugachikugora isiko. You can imagine. Ogikeria boigo ebikore byogotenenigwa emiremo kwegati yabo bisa abo kore emiremo hasi county ya Kisii na morokuru ase chibonge gete negati yabo gwikigwe biro no gokeigwa kwemesara gento kyagendere kubeka abange babo hasa ko no gokora obugima bwabo gokonga naende ntogo agukwaneke maina abo bisaba ito narondere no murega be county. May God bless you. Nimanyete mwe microphone yega mukwana imugwetera abantu baite bakolera lakini oko bamugokwana imumwatigana bakwanera imuchandegete emenu yeno yomete pa muri konyara machi mukonyu chi uniform ochungwana ababegete byake asense mwende siasa nigo yabwatanse na muno iyo bugavana ase county ya Kisii bagosabera abakoreri ase county yo gonchoreria eria bamenye bagendere ko gokera magendero nononyera ababasi nana barabe bakumeti ababasi abagitutu gayiga mwaka 10 years mumanye to yabwo baba ababasi barabumba manye bakumeti bono mubasi yomo oyo tebire ngabuna bagitutu mwaka 10 years mwanye yasinyere mubasi tigato mubasi ndo monga oromo ngani yake elira ta bukinitemo omubasi yo okorokunga the incoming His Excellence Dr. Enoch Ondari watebere na toba basi nande oyo kabere nkia na okoro koruka to wako mote ndo wajalo wako mote kabere to abai janga bayitigere parego bone pare yange nko yimo kinde nyine bo machoge ma eliyetaliane nkoro kwa Ronald Siro na bole chikurwa chobwe MCA 2022 ntete goteba asante echikurwa chiri mwangakerete na ende no bwanchani mogenderete ko ngorokia. We took Onesimus to KTRH with a hope that is the largest hospital facility on Waliat around and Onesimus could be saved. But I'll tell you, Onesimus landed kwa mikono ya madaktari wazuri sana, whom we know. They tried, but unfortunately, CT scan is not working. 2 CT scans on Waliat pale, they are not working. So Onesimus angefanyiwa CT scan na ni usiku. Nkuregetegeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri. Pemano Murikito Daniel Ontiri toko skabosia se county ya Nyamira mwanchu morigerere mwakilishi wa basubati se county yo Mheshimiwa Jerusha Momanyi hasemerubire yayo kwenekia gwikirania amagendero na bigo bokorerio bya ukia sabana abanyaruka na biga basubati wetira se kiganja kirikia National Government Affirmative Action Fund ngav ase echibunge bosa ase chiwadi chagachuba na makwamba ase bunge ya Kitutu Masaba nigo Mheshimiwa Momanyi anyariko bakagwesokia na kurira yo gochakoba mustari bosio gochokurwandara na kwegerera obwene bo basubati asagi kere miroberio na bwige bikore byo gotachirwanse kwa bana abanyaruka muri kitopoli kapokara na roboti rwa senchero wikirana gago kwana imechinse mechi gachenya bigege unyunyu imeye wadega ya gachuba mwakilishi wa basubati kurwase county ya Nyamira Musubati Jerusha Momanyi nigo agendereria omuruberio jebo kubakonya abasae na boigo gusira ebyombe ukwanekere kioni go Jerusha agendere ko bagagugikeria anene chisegi chege ngai chuchagendere ko bachikwene kiwasinsemo asibo igo agendere ko bagakuburia abantu kulita chingendo chabo na anene asagi kero butibongi bwa bana bake na anene abanyaruka. Ningekuwa divided wakati nilikuwa msichana singefika hapa, singekuwa mwana mama county abangina ngo chako kanale mbebo tonyoro muntu iga wana OCS mnakuwa kwanile tupate kuna mtu hapa ndani ambaye anafikiria kudefile ama kurep ama kufanya any gender based violence katika msichana wetu. Wewe hujui Kenya imefika wapi siku hizi. Ni kama wewe unachichimbia kiburi. Hatujui kwa nini unataka kuenda
kwa kaburi. Gukwanekere kiboigo nigo Jerusha gendere ko bagakuburia abasae kwirwanira subugi mu wiga sasa igitira abasubati bali abake banyomirwa cya semechi kweneke bunango twara bali amasikani nayo musubati toka yango nyomirwa cya galia kokonyoro musacho ni mulegefu video kidogo kwa bakabanya gitiare mpe utagete kurwani umusacha utagete ngina byara kwe utagete se byara kutomota ayebono ni. You know, everybody needs to live. Kila mtu ujue ni nini inahitajika katika maisha yako. Ujue ile katiba ambayo tulipigia kura inahitaji nini kutoka kwako. Usifikirie huko Kenya ufanye chochote vile unataka. Omweli oyeni gomo subati Jerusha Mumanyi agendere ko bagagusingirira nga obocholi buli busyo nachi kunyara ko bagakugikania amo na bande aseka minano kyo mwaka 2022 asekirgo kyo bugabo nimeye county ya Nyamira. Tigamba tebi from my mouth korwa somo nuone 2027 ekeroge kegekoro kwa affirmative kurya abantu bali batanya korora kene mnabana bakungu kwa nyambanya kwa chorgo chipago chirechiko for a long time tokarusi kutokawe keroge kyo women rep wana na inche na achiri titamubere tingo tiga mukungu one na ere sara rukorwa nje monsukie ndigyo bogavana obogavana Nyamira nonye Nairobi nonye Kenya nkimage boganyete na ndo nitabese ko tabango mukungu oyigajite gusali chikura cyage bogetutu emyaka yonse twarigirie kero bogetutu kiangiro gotoka lakini bano mukungu oyo gago chakokereta tali gosali yale mwanjire monsa besi ligo. Eiginko reporteri gataseni kia wanjite kia gatembe kuruiga sekejere kia Kenya bigege gotoke meye wadi agachuba meye bunga ya bugututu bwa masaba inche igongoro kwa Polycarp okara Yamuna muri kitofoli kapo kara na roboti rwa senchira yobo ikero mwancho muri gari atokore na se county ya Kisii mu women rep county ga Mheshimiwa Doris Aburi nigori tukoria rero habwa tokopo konyo bwichi besa asabwa toke cheki ye chilingi chimisa 115 go cha se skuru yoboroso ye Adventista ya mwata yo ebwata borikwa bali babanyete no bale mabugo taigwa ase bungi abonchari ase county ga ya Kisii ukona chinga kichoko bwa tokopo konyo bo mu women rep nigo bona alirere yogo chakwanekya na chikobwata sia chiskuru bune icho chibwata boriko bali bamenyete no barema bune nchire mu igo bakonya na barabo kwegenderia ase chisemi koroki obwancha na boigo go chagwe konya samagimabo alebosio kuna gotumanyo muri kito Daniel Antiri asoko genderia omokia bokoenekeria bamenyi be county ya Kisii magendero muimendre pwe county ya Kisii moske Donya Doris Aburi mapema lero nigo haikirana ase skuru ya borokiwa bamenyete no bolema na muno balia batali kuigwa ase skuru ya mwata yegotokeme bunge ya bonchari ase county ya Kisii kurigeria igoro yenchera amasomo agendrete boigo kubasira korengana neira balirete asoko eneke buna obagendreirie Litikulia lero umoroiga nigaba kobere cheki yisaine shilingi chiribu chimisa to na 15 liko bakonya asoko gendelia emeroberio ao ya magacho yitenene hase skuru iga ira yekirena chenga kyumoroiga hatarete skuru yo mwako eta abana bekero na chitego shirikina barabwe kanisa ebante betimba bwati amache nase bagwesibeli gasalegete nka imagine bana bambali go kwana na bachaka kogenda roche omonto abaminyo kimba konyara gukura ekiagera mbali kuigwa nkarengereri skuru etebwati bana bange tigambaretere omutungi bwa mache naende mba men asechibesicho bagendere korosia ali ase bagwesibeli baki abaga yekiagere ofisi yo woman rep ego deal na special needs omentabuna chiskuru chengabune chiga nigo boigo chibwendete gusirwa asekiribuna chinyenge chabo nigo chikubogolia borokiwa haba bwatamaganio ao abo bwendete wikuange na korokiwo bwanchani getambokero abateneri beskuru iga bagokera babuli mbale bakwibora abana bakonyore babwato borema babatama babatiga bono na into 20 togotama abana abayiga igontora aba baibuli baya
twensi ntobate responsibility yo make sure abana barabu bamenyira ubugima buna abana bali bande ekina bakigo cyagokonya eblock yeri kicho cyagache kebuya na ende tangiye gorwe abana abayigana ri amache atareto umucyanda guciko yariya erinde banyora amache asobo obugusu bayatumike bagenderere koraba n'indagira yarose wasichinga kichiwenerete tigoma n'abaseni n'abamwensi mwabwaterana office yawe yonsi tigoma n'abaseni mirimo yigenderere gokoreka asoko agache serikali yaito ya Kenya kurunsa n'abayigoro bakogenderera boigo mane n'abako ngurubethirigete seni kiagatembe kuriga se bunge ya Bonchari meye kaunti ya Kisii riterene nguruku Daniel Ontiri. Memano murikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigeria tokoro mutumoko mokego ase studio ya kabere toskare nkora na tora ase kyonga chinsanye ensemo ya kabere tokandra gosanga na kumenya mange toskare. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwobo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Niye moyo chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets ejora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chichi 7 seater nabwego nechi 6 seater echujire chichi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejora tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mucho musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye lya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Tumurigaria ase ensemiga ya kabere ye kionga chinsa nyimbe yamuna soko gandra gusangana tunabono tokuska bosio ase toko gandra kwimanya bamenyi kurwa ase ekenyoro kyanya mondo ikigotoka ase wodi ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii nigo banyare ko baba gotigara aso te maiga yabantu batamanyika nigo nyako baba ko
omutionyo kominarimo omwaka weta gwikira boni tibaranyora kwiranirwa tima gento baru kuboya go company le teneto omorro ya Kenya Power koeneke bunango ikira se chinsemejo na kubakonya barabukwiranirwa omorro y'obwestima burgo ni adong endo muture tigwe kenyore Kenya mondo jenji to kuboka butuko mwane gojwake woke stima kanyo stima teyo bona kerong kirete yake konyora wananchi bagocha sende bagontenga stima ya teyo gojweta kanyore stima yebutore mu kamuro minto esieli ane ko gando chimate na kanyora chiwa na aro chirusiri koru para pakke esieli kyo muswati mo borak hali tanjo yo chuto kina kike nyirukiane nyamondo tumukinyo yuko minyo mpaka bona simatei butoire ande bona umuntu okubutura ntumanyi matiko sina bandaba pawamba mate kyage bona tubwe binsiki matei konyo twanye nalire bagambi bonsi ngabarangiri bagacha baruki lakini twajira ko nganya go sento chiko konywa turoji bokonyi baro igo twari gusabagaki abantu bapawa mutuiraniriye stise byara kolekanire ga marange tariga seitok ange gusiyengima igo twataka mokoro bochungusi esaine linda abantu abamanyekana ng'abantu kiba bagocha batuputurira chitima butuko Tokoska bosio mwanchomo rigeria hemiroberio yo kwameria okobe kwa bisi kwa commissioner sekiobekerigete leto bachori ni chimbebe aiga Kenya kia IEBC ni gobono kia nyare ko bage konyoro kwameria nemono maiga ye ekina keria sensemo ya kia egoternia emeroberio yo ni gobono mona chebina sekambere ke nanya ko baka gutuguterare ekine kia bege to senseme yo na bono ni gomura ibwensi ya Kenya Muske William Ruto harache konyora libaga ne chingulu kikatiba konyara ko baka gochora ekiobekerekera che koringoria aba commissioner bega na kwane kyabone kyombekyo baswakira bisi bosi boku yarigani asabo chore bone bo makabwe chiri bubere meronge bere na isano na ibere. Petitioner has not proven the alleged constitutional and statutory violations. The main orders being sought to declare that the panel list offence Articles 10 and 54 of the Constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed. Each party shall bear. Toska bosio mwancho murigero muraibwensi ya Kenya Muske William Ruto hoyo nyarko baga koenekia itaro ya magendro ase eikiga rogongoro Western Kenya nigorit koriarero hatare county ya Bungoma amoneria Busia sanyarko baga kogendra kwegerere miroberio ya serikali abe konyarko baga kuburia bananchi banyarko ba abatoero kero bagendrete koenekia emiroberio yo gwikirania chira chiri banyarko ba kubarira aba Kenya ase chinga kecho no muraibwensi anyora libaga dio gwakireko ko yegetambakero kiaye yo koria kubwaterana nabarekuru ase chinsemo chonsi na namano korosia serikali yobomo asamuganirie amaya mheshimiwa Raila Odinga sekanga yayo gocha korigia ekerugo kyoburai obunyakerugo bw'ekyombekeri kya African Union Commission ya mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya migawanyiko. Mimi nauliza Bungoma jameni, si nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja? Niwaulize, si mimi nilishindana na Raila Odinga? Ni kweli ama si kweli? Lakini leo si mimi ndio kampeni mkubwa ambaye nitapigia debe na kumpigia kura Raila Odinga awe chairman wa Africa Union Commission? Hiyo ndio siasa ya undugu, siasa ya uzalendo, siasa ya kuunganisha Wakenya, tukijua ya kwamba Raila Odinga akiwa chairman wa AU, yeye ni Mkenya mwenzetu, yeye ni kiongozi katika taifa letu la Kenya, na ile uongozi atatoa pale AU itafaidi Afrika, Kenya ikiwa ndani yake, na sote tumuunge mkono. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, inshallah Raila Odinga kwa wiki 3 atakuwa chairman wa Africa Union Commission. Tokoska bosio bono mwanjo murigere ase nsemo yechisemi ni gomo waziri otenete wizara yechisemi mheshimiwa Julius Ogamba itukoria rero hanyara ko bakago kwandra emirobire ganda tokobeko
ari anene wetira se wizara yogo chiko bwato kachibesa gochia se chiskuru hasebona ate wa serikali yabwate ekerengagio kubwato ka shilingi bilioni 40 na boigo 49 hase goikira bwaniga kubwate kana nemero berio egendete ko neki wase serikali nige wizara yotaranyora chibesa icho chonsi korendo teba shilingi bilioni 12 chia bwato kirwe rero nigo chirache ko bachiko bwato kwa gochia se chiskuru chonsi choboroso che serikali nenchire mayo kwanya habarimu na boigo emero berio yechisemi ase chiskuru icho. Yes, the capitation this term had a bit of a challenge. We were supposed to receive 48 billion. We were able to receive 19 billion yesterday, which has been disbursed, and another 15 billion or so will be released tomorrow. So we're in the process of completing that 48 billion in the next 1 or 2 weeks to ensure that all our schools have got the resources. So we are asking the head teachers not to send children home because the funds are on the way to their accounts. Those ones, I think, who have accounts in KCB, they've already received the capitation of JSS and primary school. No, that's not true. We've employed so far 76,000 teachers, and we've retooled others as we work together with the TSC. And we have ensured that in each JSS school, there are a number of teachers capable of ensuring that the learning is going on. We've also provided the books. For example, this school, all the books that are required for each subject have arrived. So each student has a book, and in each Mancho Murigero mwaziri nigaringe ko yakwa negase county ya Mombasa asare koenekia hokuri kwa borokiwa inse ya umoroberio umuyebo kubwato kwa bokonyu o Social Health Authority asomuribiri gonyara ko bago kubwatira ni wano mu governor wa county yo Mheshimiwa Abdul Samad na boigo umwaziri wa chanu Dr. Debra Baraza segatie chiskuru chanyara ko bachiko anike mbaro monge gukurikyo kwa borokiwa baiga inse yo murobiri yo kwikirago no tugikira omweri obwekionga chinsa inye ase ejumeiga mwancho murigeria hitukeriga rie 20 na kano mutinyo mutangani mwako iga 2025 ngwa kerembo yamana soko sangana intwe kurutoka chagete kionga chinsa isano na ibere ekionga chinsa 10 kionga chinsa ibere nabone kionga chinsa inya tokoriga nande lituko ria ankyo kulinda siboniga okugande obotukobya aboigo borigerio bya bwemero bya gendrete ya Getembe TV nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sense moyo muntu bimanyerio naboigo mo director ne DJ Atsan nabo bene kibuna muri gine chibicha ngo chara senchire ngia tomerana ndasembe onyasaye kawanje Getembe Television.